Ayera a inicia e siman di enfermeria na hospital. Tur aña atrobe e organisacion di enfermeronan hunto cu hospital ta para un rato keto riba e importancia di e trabou di e nursenan den nos sistema medico. Minister di Salud Publico a hisa bandera di siman di enfermeria na hospital den presencia di un cantidad di enfermeronan cu dia den dia afo ta traha na bienestar di pashentnan. E tenshon ta pa riba dianan asina reafirmá e kompromiso pa sigui traha na mehorashon i mehorá e servisio na pashentnan. E profeshon di enfermeria pa mi ta mi ta kontentu sinti mi hopi honrá ku esaki ta promé biaha ku no solamente ta ami pero un enfermero di profeshon ku ami ta ta hiba palabra awe komo direktor médiko i ku esei mi ta sinti mi orguyoso i sinti mi bon ku mi por representá e grupo grandi di enfermero. Mas leu ainda, pa mi ta trata pa e kuido i mi ta sigur ku nos por hasi muchu mas mihó di lokual nos ta hasi. Dus mi petishon na tur konserní, laga nos sera kabes i demostrá ku nos ta nifiká Mucho mas pa locual nos ta dunando awor aki. Pa gobierno ta necesario pa sostene e iniciativa aki, no solamente cu palabra pero tambe cu hecho. Como cu minister actual di Salud ta procedente den mundo medico, e sa precisamente kico ta come y bebe den nos hospital den aspecto di cuido na pashentnan. Mi ta kere si bèrdat bo ke bai eksihí kalidat di bo nùrsnan, di banda di nos parti tambe nos mester bisa di parti maneho bo mester bai invertí ora, no plaka so pero tempu tambe i esfuerso pa invertí mas den edukashon di bo ya di bo ekipe ku ta traha den bo hospital. Dus mi ta pleno konfiansa ku e Raad van Toezicht i e Raad van Bestuur lo sigui hiba e empeño aki. Di mi banda ami lo mester wak pa no kòrta di mas i pa tin sufisiente fondo. Esei ta un promesa hopi karu pa hasi, pero mi ta kere ku e ta un promesa hopi nesesario. Paso tur kaminda den Aruba nan ta bisa bo mesun ko, politikonan ta bisa bo, sea di bo mesun partido òf oposishon, Pero mi ta bisa nan, Wèl, si bo ta papia serio, ta fásil pa papia, pero ora mi bai pidi bo e plaka, wak bo duna mi tambe sí. I by the way, ta mañana nos ta bai parlamento riba esei. E siman di salud lo continua durante henter siman aki te cu otro siman, yena cu eventonan informativo, social y entretenimiento. E celebracion no ta concentra solamente na hospital sino tambe den otro instancianan di cuido.